Jó, það er íslenska tungu. Besta pump út þessi lungu. Massa sinna pík. Oh boy. Let's go. Monikur mitt, skildingar, peningar, auða við eignir fjármagnsseðlar. Oh boy. Rándi ránbug, reykja ykkur köttur, refsarinn, reyðinn, róga þorskur. Risavaxinn naglarðu kallinn, rek upp hamarinn og þrekkjónum í kjaftinn. Tættu að hýða, Axel. Slónalegur, dónalegur, skuggalegur, dólkur, slæpur, slókur, slæmur, þrjótur. Engin miskun, múinu vill tóninn, ég tek upp fóninn, heyri sóninn. Hræk í rímum og granitlínum. Ég töð og nöldri í þessum mann fjölda. Lem þessa nörd og fes og að föndra. Kush!